Hola. Ay, ¿por qué me sigo poniendo eso si nada más me está causando náuseas y ya no me queda? ¿Qué onda? La verdad es que hoy amanecí bastante salvaje y rudo porque anoche no dormí nada. Lo que pasa es que mi tía, la obsesionada conmigo, o sea, quiso dormir en mi cuarto y bueno, yo como soy hijo de Dios la acepté. Y error, porque se la vivió roncando y fue, fue horrible. Y pues eso me deja de lección de que tengas cuidado con Satanás. Y pues sí, o sea, yo quiero ayudar a todos los que están allá afuera, que también roncan, que pues ustedes puedan ayudar también a las personas que más lo necesitan, que realmente siempre son adultos. Pero pues si ustedes, los que me están viendo, también roncan, pues ayúdense a sí mismos, ámense y pues dejen de roncar. Y pues sí, los tips que les voy a dar son bastante fáciles y rápidos. Y bueno, el primero es... Ah, sigo teniendo náuseas por esa cosa. El primero es no duerman con muchas almohadas porque si tienen dos almohadas, tres almohadas, cuatro almohadas, cinco almohadas, pues nada más están perjudicando su cuello y se están matando lentamente. Entonces pues quiten las almohadas. El segundo tip... El segundo tip es El segundo tip es no dormir como yo estoy ahorita, boca arriba. Porque, o sea, no puedes. Y aparte es incómodo y pues ningún animal, planta o persona puede dormir así. Porque pues Dios no nos hizo para dormir así, nos hizo para dormir de lado. Y pues, o sea, si tú duermes boca arriba, cámbiate y pues vas a ver que todo va a cambiar. Y el último, o sea, ese ya es algo pues más arriesgoso, ¿no? Un poco más, pues ya para medidas drásticas. Y es que con un calcetín se lo metas en la boca cuando esté roncando mucho. Ojo, nada más se lo puedes meter cuando tenga la boca abierta como hoyo negro, como si fuese a aspirar toda la casa. Entonces, nada más ahí le puedes meter esto para que le baje, para que se calme. Y pues bueno, yo les voy a enseñar cómo. Imagínense que yo soy mi tía. Ah, algo así, ¿ok? No se lo tienen que meter hasta adentro, porque si se lo meten hasta adentro, podríamos matar a la persona y no queremos ser asesinos. Queremos ir al cielo, ¿verdad? Entonces, pues sí. Y ya. Y pues si ustedes están nerviosos acerca de esto, por si llegan a matar a la persona o algo, no se preocupen, es totalmente sano. Y pues yo les voy a enseñar, me voy a despedir de ustedes con esto. Y pues sí, mi vejiga me duele. Siento que me va a explotar. Si me explota, de verdad, ah, no se asusten si escuchan como una bomba, ¿ok? Es mi vejiga. Ah, y pues sí, o sea, realmente estoy muy enojado hoy. Espero que se me pase. Porque pues aparte de